Cov kwv tij, voog voog pem no, tus noog nyeg no qua kiag ob suab, peb suab xwb mas. Nej mus xauj na, coj nej mus saib na, suab thib peb mas ib pob tsig nyob no. Mas ntxeev dawb lias pem no ib lawm. Noog mos mos tiag tiag li, noog nyeg. Tus no noog mos thiab xwb na. Ua zais, quá ngon đấy. Ăn được đấy. Quá ngon. Con nào còn được hết. Con nào được hết. Ôi giời. Sống hết nhá. Mas zoo tiag tiag na kwv tij na. Peb tug tus no, tus no tus thib peb na. Tseem ti tsis tau li thiab. Tsis dog dig na, mas zoo tshaj plaws na. Hu, yog cuab noog mas xwv tshaj na, lom zem tshaj plaws na, yog mas mas no na. Kuv tus nyeg no muab hmoov noj na, cuab mas yeej tau noj xwb li na. Ua zais.